pagrebengan iti tunggal maysa kaawati siya sinuman nga agbibiyan para laeng iti bukod na abiyan amwem nga ron ti pamagbaga ti Apo ti pagrebengan nga aramiden iti padam a tao o ayaten ti padam a tao kas itabiag mo tiin ka panandungo tati bukel nga imula iti sabali isunto metla tiin ka maani nga oras iti intay panagbiag kuraem ti dakes agmulat na imbag intay suruten ti dalan na santuan ken parangrangen silaw ala Diyosan di mo kaya maaramid ken ka di mo kumamit aramiden ti padam a tao o ayaten ti padam a tao kasi tabiag mo tiin ka panandungo tati bukel na imulam iti sabali isunto metla tiin ka maani o ayaten ti padam a tao kasi tabiag mo tiin ka panandungo tati bukel na imo